pero acá no puedes vender papa con huevo. Acá es un centro de trabajo. Es un teatro popular. Por eso acá hay gente, entonces tengo que aprovechar, pe amigo. Es que aquí... Me han dicho acá, acá trabaja el Chivo Risas, me han dicho, por eso he venido. Por ahí está, yo no conozco al Chivo Risas. Ah, ven, ven. Escúchame, dice que está preguntado por Chivo Risas. ¿Quién es? Papacito, escúchame, se llama Chino Risas. Chino. No, chino es chin, pero yo le digo chivo. ¿Por qué? Mariconcito este, güey. No, es Chino Risas. ¿Cómo de mujer todavía agarra su huevito? Dice así. Habla el teclado. Hombre, disculpa. ¿Qué vendes? Papá con huevo. Calentito. Calentito. ¿Cuánto está tu... un ratito, hombre? Olé. Yo soy de España. España, usted. Hombre, España, no me ves el acento de España, el hombre de español, ¿no? España. Usted de España, la madre patria, ¿qué parte de España, hombre? Escúchame, Toledo. No soy figurete. Un ratito que viene, ¿de qué parte? España, usted viene de España. Amiguito, escúchame, te voy a decir, escúchame. Papita con huevo, sí. Está bien que vendes, hijo. Está bien, sí, porque ya estamos. Trabajo, amigo, trabajo es. Está bien, el trabajo es muy importante. Sí, está bien, trae. Pero prefiero vender mi papa con huevo a que estar robando. Claro, claro. ¿Robando para qué? Te vas preso. Prefiero vender mi papa con huevo a que me vaya a jomar. A jomar no, fumar es. Jomar no. Jomar es su primo de fumar. O sea, sí. Prefiero vender papa con huevo a que me vuelva del otro equipo. Ah, claro, que te vuelvas del otro equipo. O sea, ¿tú de qué equipo eres? No, o sea, que cambie de género. ¿De género? De... ¡Ah, ya de género! De cambio de... ¡Ay, del otro! Claro. No, pero, o sea, si tú... O sea, yo, ¿cómo me voy a volver mariconcito? No, prefiero vender papa con huevo. Claro, pero acá no puedes vender papa con huevo. Acá es un centro de trabajo. Es un teatro popular. Por eso acá hay gente, entonces tengo que aprovechar, pe amigo. Es que aquí... Me han dicho acá, acá trabaja el Chivo Risas, me han dicho, por eso he venido. Por ahí está, yo no conozco al Chivo Risas. Ah, ven, ven. Escúchame, dice que está preguntado por Chivo Risas. ¿Quién es? Papacito, escúchame, se llama Chino Risas. Chino. No, chino es chin, pero yo le digo chivo. ¿Por qué? Mariconcito este, güey. No, es Chino Risas. ¿Cómo de mujer todavía agarra su huevito? Dice así. ¿Para qué haces huevadas también? Oh, Sósimo. Sósimo, está con su... Mira, ven, excuse me, come on, let's go. Come on, let's go. Mira. Usted, ¿de dónde es usted? ¿De qué parte del Perú? Yo soy de Sorco, amigo. De eso. Surco. Surco puede ser él, ¿sí o no? Claro. Con su bling bling, mira, su bling bling, su gorrita, ¿ah? Adidas, la Reebok, ¿ah? Surco. ¿Nike? ¿Ah? ¿Nike? No, ¿este es Nike o marca Gucci? ¿Nike? ¿Nike? Nike acá, en mi pueblo nomás hay. Ay, ay, ay. Él también es de Huancavelica. No. Yo soy allá de Tarma, mano. Yo soy tarmeño. ¿Tú de dónde eres? Ah, de Tarma, mano. Claro. Sí, para llegar a mi tierra tiene que cruzar por Tiquio.
huele como si fuera a Halsman Torito, ¿me entiendes? ¿Ya? Va subiendo, ya huele a rosa, jazmines. Ya estás entrando para mi tierra. Huele a violeta. Por eso se llama la ciudad de las flores. Claro, ¿me entiendes? ¿Tú de qué parte eres? Sorcobamba, de Huancayo, más allá de esta. Ah, Huancayo, asoma, tú tienes que pasar por la mina, ve, pues, Oroya, puta, huele como mierda. A puta, claro, después ya estás entrando a Huancayo, huele a queso, a macho, o sea, ya está llenando a Surco, ya huele a tocos huele. De ahí viene, pe. ¿Está bien? Cambio yo de la ciudad de las flores, pe. Ya, este viene de ahí del mar, ahí donde están puros mariscos, de ahí. Gracias, Sósimo. Gracias. Ahí te dejo, pues, Ya. Le gusta humillar a uno, ¿no? No, sino que ahora, como estoy en Lima, se ha criollado, ¿no? Mira, hasta tatuajes se ha hecho. ¿Ah? Mira, huancablicano con tatuaje. ¿Cuándo has visto huancablicano con tatuaje? Mira, acá se ha hecho su choclo, mira, Y acá su papa guairo con su... Sí, pe. Me llama la atención, no sé, algo me trae este cubo, algo me atrae, pe. ¿Qué cosa, pe? ¿Qué cosa? No sé, parece mi primo, se ha perdido, pe, chiquitito, cuando era Cholo Paquito. Se ha perdido, pe. ¿Cuál es tu apellido, pe? ¿Por qué este es su apellido, este Choque? Ya, Choque. Cállate la boca, ya me está cansando, imbécil. Pero déjalo, de repente tu familia, Choque de la Cruz. Algo, pe, algo me choca, pe, algo. Espere, Paloma, vamos a trabajar chilito, ya casita. Él creo eso. Su forma de hablar, mira cómo habla. Anda, vende tu papá, tu con huevo, tu queso, tu choclo, tu chicha de jora, no jodas hoy. Míralo bien, mira, hay un lunar, algo. A ver, saca tu gorro, saca tu gorro. Padre, yo me saco, ¿cuál es el problema? ¡Ya ves, pe, él es, pe! ¿Él es tu primo? Sí, pe, contaba en el colegio, así se cortaba, pe, mira. ¡Ay, tu primo! ¡Abrázalo, pe, a tu primo! ¡Ay! ¡Tito! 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 ¡Este primo! ¡Premosca! ¡Eso! ¡Un aplauso para los primos! ¡Los primos! Una bailadita, tú, dame una bailadita de tu tierra. ¡Música! ¡Oye, oye, primo! ¡Espérate, pe! ¡Haz una bailadita! ¡Hincha! ¡Hincha! ¡Ya, pe, no te faltes, pe, primo! ¡Baila nomás! Ponle. Eso te agarra en el juego. Falta causa. ¿Cuál falta causa? Raja causa. Oh, primo, baila, primo. Suéltale un guainito. Se va a recordar de su primo. Baila, primo. Baila, primo. No quiere aceptar, ¿no? Él se cree reggaetonero. Sí, no, baila pisco jodo, baila pisco carajo. Pon la música, ponlo, pesósimo. Pepe, préstame. ¡Pale, sósimo! ¡Espera! ¡Suéltale!
bailar guayras. Ya, guay, guayra, guayra. Vete con esta huevada, compadre. Toda la huevada que piensas hacer, imbécil. Sabes que yo soy, ya soy palomía, tengo años acá, en la capital. Me hace regresar, mierda, 20 años al pasado. Tiene que estar con Blin Blin, con Blin Blin. Tranquilízate. Es que me raya, pe, compadre. Tranquilízate, por favor. Me raya. Tranquilízate, por favor. Paco Yun, que no lo haga. Me raya. Sacas con pie, listo, así haces, ya no suena como este.